Senkon, Senauto ve Senenerji 2026 fuarlarımızın açılışında sizleri ağırlamaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Je voulais d'abord féliciter les organisateurs pour cet événement de Senkon qui chaque année s'enrichit davantage par de nouvelles entreprises qui arrivent, de nouvelles idées surtout, de nouveaux domaines. À travers ces événements, nous réaffirmons notre engagement à faire du Sénégal une véritable plateforme pour des rencontres, pour des échanges et pour des opportunités. Nous remercions enfin les autorités sénégalaises, nos exposants et tous nos partenaires pour leur soutien. Senkon Fuarı'na ilk defa katıldık. Hagi Fuarcılığın tanıtım ve katkılarıyla. Kendileri gerçekten oldukça yardımcı her alanda, bütün ekip arkadaşlarıyla. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Nous sommes très confiants que la participation à ce salon puisse renforcer leur présence et leur réseau sur ce marché, qui est pour nous un marché stratégique en Afrique de l'Ouest pour servir le Sénégal et même la sous-région. Merci pour cette occasion que vous m'offrez pour parler du Senkon et de l'Union des architectes d'Afrique. Je vous remercie. Thank you Senegal, thank you very much to Senkon for giving us this wonderful opportunity for presenting ourselves. Thank you. On a des résultats très probants avec le Sénégal. D'ailleurs, on vous remercie de nous avoir accordé ce moment. À très bien. Senkon, daha yaşanabilir şehirler, daha güçlü altyapılar ve sürdürülebilir projeler için bir buluşma noktasıdır. Senegal pazarında yer bulacağız. Bir dahaki fuarlarda yine olacağımızı düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Ça fait un plaisir de venir ici. Merci beaucoup. On était très contents de la première participation. C'est la foire qui rassemble beaucoup des activités et des domaines de construction. Parfait! C'est notre deuxième participation et tout se passe très bien. Nous remercions la société AS pour l'organisation et tous les visiteurs qui nous ont rendu visite en espérant les satisfaire et en espérant revenir l'année prochaine, Inch'Allah. La foire Senkon a été bénéfique sur toute la ligne pour l'entreprise Hydrocène. Nous vous remercions pour l'organisation, pour le professionnalisme. Merci. Nous sommes très contents d'être là, l'organisation est très bien. On remercie tous les gens qui ont participé à cet événement. Merci. This exhibition is very good. It's the first time for us to participate. I find it very interesting. From now and then, we're going to log in to come for the next trip, inshallah. Thank you. Thank you. Fuarlar güzel geçiyor, verimli geçiyor. Geçen sene de bunun verimini aldık. Bu sene de aynı şekilde inşallah daha iyi verimler alacağını ümit ediyorum. Fuarlara katılın, boş bırakmayın bu sektörleri, bu alanları. Bekliyoruz, buralardayız. Başarılı Global Türk olarak çok teşekkür ediyoruz. Senegal'de böyle bir organizasyonun ihtiyacı vardı. Bunu da Senkon'la başarmış olduk. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Senegal'in tüm projelerinde olmaktan onur duyacağımızı bildirmek isterim. Emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Var olun. Sadece Senegal olarak bakmamak lazım. Buradaki yatırımcılar, girişimciler çevre ülkelerde de faaliyet gösteriyorlar. Organizasyondan son derece memnunuz. Kesinlikle bizim için iyi geçen son derece olumlu bir fuar yaşıyoruz.